Güzel. Alo. Sen benim telefonumu neden açmıyorsun? Ben arayayım seni. Ne zaman aradın abi? Daha demin telefon meşguldü. Kimle konuşuyordun sen? Fuat abi. Abi pardon bir işteydim ben. Ne işindeydin sen? Abi kokoreçin başındayım be ya. Neyin başındaydın? Kokoreç abim. Kokoreç mi? Evet. Sen kokoreççi misin? Aynen abim. Kokoreç yapıyorum. Buyur abim. Şimdi ben sana dün ne dedim? Ben dedim aradığımda dedim telefon açılacak demedim mi? Abim kusuruma bakma ben işin başındaydım. 13'ten açamadım. Kaç tane müşteri var şimdi orada? Abim 3 tane müşterim var şu an. Bekliyorlar. Kokoreç mi yapacaksın onlara? Evet abim. Anladım. Şimdi seninle çok özel bir şey konuşacağız. Bu konuşacağımız şey bizim aramızda kalacak. Ben biliyorsun içerideyim şu an. Evet. O yüzden müdahale edemiyorum dış işlere. Bizim kızanlar, Evet abim. bizim kızanlara çökmüşler. Şimdi sen bu bıçaklama işlerinden iyi anlıyorsun. Bizim kızana vurdun. Tamam abim. Ananın amcı bizim kızanı vurdun yani. Evet abi bir yanlışlık yaptığım zamanda ama Amcık kızanı seni. Seni amcık kızanı. Bizim kızanı seni anlıyorsun bu insan bıçaklamakta. Şimdi benim çok büyük bir belalım var. Ben müdahale edemiyorum onlara ama bizim kızanların da başı yansın istemiyorum. evet. O yüzden o neticeden dedim ki seni dedim aktarayım ona git dedim onu bıçakla. Yaparım abim. Şişlerim denerim. Çok atıp tutuyorsun sen. Abim sen bana imkanı ver. Kendimi göstermek isterim sana. Çok mu Kolpaçino izliyorsun sen? Yok abim. Bizde korkma yok abim. Şimdi benim sürem doluyor. Nezaret sürem. Evet. Ben birazdan o kızanı arattıracağım seni. O kızanla sen ilgileniyorsun bu saatten sonra. Kızan İstanbul'da yaşıyor. Evet. İstanbul'da gideceğim bulacaksın onu. Evet. Şişleyeceksin. Tamam. Hadi Tamam bak. abim. Hadi bakayım göreyim seni. Birazdan arattırayım. Telefonu aç. Tamam abim. Hayırlı akşamlar size. İyi günler. Bana bak bir şey daha soracağım sana. Evet. Şey bu kokoreçten evet değil ulan evet abi. Evet agam diyeceksin. Evet ağam. Evet. Sen bu kokoreçten eşek eti yapıyor musun? Abi ben eşek doğrama bilmiyorum be. Eşek doğramayı bilmiyorum ben. Abi eşek Keşan'da doğuruyor bizim kızlarla. Ama ben Edirne'de deniz satıyorum abi. Eşek doğrama bilseydim ben de eşek doğrarım. Eşek zor mu doğranıyor? Abi eşek çok işçilik ister. Hiç denedin mi eşek doğrama? Denemedim abi açıkçası ama kızanlarla konuşuyorum mahalleden var bizim Malkara'da yapıyorlar da bu işi. Keşan Malkara tarafı. Yani zor diyorlar. Eşek eti mi satıyorlar insanlara? Evet abim. Tamam şimdi ben aktarayım seni kızana. O Evet. arayacak. Bundan sonra sen halledeceksin onun işini bizim kızanlara yanlış yapmış o. Tamam. Tamam abim. Tamam agam. Hadi bakayım. Düzgün doğra kokoreçleri hadi. Tamam. Hayırlı akşamlar agam. Sana da koç. Alo. Kardeş selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeş. Beni Fuat yönlendirdi. Evet. Fuat abi yönlendirmiş beni sana. Hesabımız senleymiş bizim. Senle keseceğiz herhalde hesabı. Evet. Hesabı benimle keseceksin sen şimdi. Sen ne? Ben adresini alabilir miyim? Şimdi sen neredesin canım benim?
bir şey derken bana cevap ver. Bak birader bizi hani tanımıyorsun. Bizi tanımadığın için böyle ileri geri rahat rahat konuşuyorsun. Senin yani Fuat abim bizle uğraşamadı. Hani yanlış anlama. Sen uğraşırsan sana çok büyük sıkıntı veririz ya. Allah Allah. Arkadaş ben sıkıntının Allah'ın haberin olsun. Sen de beni tanımıyorsun ama Sen neredesin şu an? yani Sen neredesin şu an? ben İzmir'deyim be. Sen neredesin? Ben İstanbul'dayım. Gelebilir misin? Evet. Gelebilir misin? Ben gelirim ben. Avcılara gelsene sen mi? Seninle hesabımızı keselim mi biz o zaman? Orada mısın? Avcılardayım ben. Buyur gel. Senin meslek ne ya? Geleceğim adaş. Sen beni bekle. Hepinizin bokunu göreceğim orada. Tanımıyorsunuz beni, tanıyacağın adam ondan sonra. Benim Fuat abime de bu alemde kimse yanlış yapamaz. Fuat abim Oğlum senin Fuat abinle ben top diye oynuyordum zamanında. bak. Hareketlerine düzgün bak. Düzgün konuş. Senin, Aç kendini. senin Fuat abin var ya yapşağın Allah. Ve anneanne amca sen kimsin be? Sen nasıl konuşuyorsun benim Fuat adamla? Müptezemek. Geleceğim oraya. Kavuracağım hepinizi kokoreç gibi haberiniz yok. Ne gibi doğrayacaksın anlamadım. Kokoreç gibi doğuracağım ben sizin hepinizi. Siz bekleyin. Birader bu işler hani yanlış anlama da biz insan doğuruyoruz yani. Anlayabiliyor musun? Hani biz kokoreç doğramaya benzemez mi? Ben İslam'dan bağırsak kokoreç yaparım. İnsan Rahat ol siz. Edirne'leri çok boşalmıyoruz herhalde. Fuat abim hakkında da ileri geri konuşuyorsun. Geleceğim oraya, yatacağım oraya. ya sen Fuat abim mi sana böyle gaz veriyor? Evet, ne olacak? Aran ne yapacak? Hadi söyle. Hadi. Bak birader ana avrat yapma oraya gelir var ya. Senin kafandan harbiden kuşbaşı pide yaparım ha. Ama gelsene bir Edirne yapsana benden bir de be. Hadi bekliyorum. Ulan yavşak. Bak bana kelimelere dikkat et. Sen ana avrat yaparken iyiydi ya. Ben yaparım. Ben sizin gibi İstanbul çocuğu değilim. Sen evet İstanbul çocuğu değilsin sen orospu çocuğu. Bak sen ya. Aman abi. Senin ama bütün Edirne'lere siktirin bak haberin yok. Şş, bak ana avrat yapıyorsun. Ulan Kur'an çarpsın var ya seni harbiden mermi manyağı yapacağım oğlum. Sen daha bizi tanımamışsın. Bizim bu alemde var ya. Hani tavuğumuza kış diyecek bir Allah'ın kulu yok. Oğlum seni kokoreç diye var ya harbiden döndürürüm oğlum. Beni de gaza getirme bak beni çıldırtma. Sizin tavuğunuzu sikerim ama. Siz kimsiniz lan? Aman eskodun çocuklar sizi. Pezevenk herifler. Geleceğim ben oraya. Alacağım senin hesabını sen bekle. Kabusun olacaksın kabusun. Sen bizi aslanıyorsun ama göreceksin. Oğlum Göreceksin. sen kaç yaşındasın lan? Sen kaç yaşındasın? Ben 32 yaşındayım. Ne fark eder? Senin yaşın gelmiş zaten. Kayıkçı dikkat et kendine. Ayağın kayar bak karanlık sokaklarda bir gün. Bana bak. Bakayım. Bakayım ne oldu bu? Hadi söyle. Oğlum telefon delikanlılığı yapma. 250 gram yüreğin varsa sen şu an ne yapıyorsun? İşin mi var? Nerede çalışıyor musun? Bana söyle. Çalışıyorum ben. Kokoreççiyim. Doğrarken anlarsın ne iş yaptığımı. Ne doğruyorsun oğlum sen? Sen karınca kesemezsin lan. Ya sen ne diyorsun be? Sen göreceksin ama sen dur ben. Burada konuşmuyorum. Senin yüzüne karşı konuşacağım ben. Tamam sen şimdi kapat. Ben seni... Sen kapat be. Sen kimsin bana emir verin? Birader bak efendi gibi konuşalım seninle. Gel uzlaşalım. Ne efendili be benim anamı hocam kusur etmedim senden. Ben senin anana bacına küfür etmedim. Sen benim anama avradıma küfür et.
Hani biz delikanlı insanlarız. Biz delikanlı insanlarız. Evet. Bizde yanlış olmaz. Olduysa da yanlışlıkla olmuştur. O yanlışların hepsini doğrultacağım ben, sen rahat ol ya. Bekle sen. Birader bak ben... Kaç yaşındasın sen? 20 yaşındayım. Ne var? Ya 20 yaşında çocuksun oğlum. Git üniversiteni oku bak. Kokoreççi olmuşsun. Adam olamamışsın. Sen benim adamlığımı hiç kimse yargılayamaz bu alemde. Sen bugün ettiğin lafları akşam yatağına yattın bir düşün. Sen bir düşün. Benim Fuat abimle sen nasıl konuştun? Hesabını nasıl keseceğimi Ben yatmam. Ben yatmam kardeş. Nefes almam. Uyumam. Allah Allah. Ebediyen uykuya bir yatırayım ben seni yarın da gör. Ebediyen, Anamcı seni. ebediyen uykuya yatıracağım beni ha. Evet. Evet. Oğlum senin var ya, yatıracağım falakaya, tamam mı? Dinliyor musun? Dinliyorum bakalım. Anlat bakalım mavralar nasıl, güzel mi, dinleyeyim bir. Hadi. Hadi be. Dur bir dakika, sigara yaktım. Anlamadım. Sigara yaktım da. Dolu yani, biliyor musun hani şeylilerden, pervanelilerden. Anladın sen beni, cafcaflı. Göreceğiz. Göreceğiz bakayım, cafcafı ben sana göstereceğim. Oğlum bak, sana var ya, ceryana bir veririm. Ne be, ne diyorsun sen be? Bak anam avradım, Tevekkel konuşuyor akşam vakti bana. anam avradım olsun var ya, harbiden ceryana bir veririm. Kur'an çarpsın, sikilmiş, ceyran verirsin genelde. sikilmiş tavuğa dönersin bak. Allah Allah. Sen bekle oğlum. Şimdi benim ufak bir işim var, tamam mı? Şu bir tane Ne işin var be? bir mekana çökeceğim, geliyorum. Bekle, arayacağım. Sen tuvalete çökemezsin be Tevekkel. Aç kendini. Bekle. Görüşeceğim ben seninle yarın. Tamam, bekle. Tamam, bekliyorum ben. Mekana çöküp geliyorum. Aklına Tamam bak, bakalım. mekana çöktüğüm gibi senin de tepene çökeceğim oğlum. Tamam bakalım, hayatta işeme kızarım sen kendine iyi bak. Tamam mı? Hadi bakalım. Git kokoreç doğra. Kokoreç doğra, dikkat et. Tamam bakalım. Tamam. Bugün kokoreç doğrayacağım, yarın seni doğrayacağım mesela. Rahat ol. İyi bakalım. Çok bok kokmasın. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Yoldan hadi. Yürü lan. Yürü. Kamil. Hadi. Hadi. Kapat eyvah, kapat. Kaybol. Hadi.